Tid, det blev hier nicht stunden, og led av kævir og søgnen, dette er så en gang hvor vi går ned. Da jeg vel tar fel om til bøyden, man vir at nek for nok seien, og i mål går vi her det leng, dan ser vi bort om at det. Sonst nicht schön.